Phadi hinkai ang tini norok no jesmin ni bekhani kok sawi khanarwana bini kok ungkha bo bini chelano nasler tetei hamjana muchungya tetei ma hamjaka hinke khanai di pulan simi lajora bini bekhani kok pulia bo parao class 10 o poriwo hinkai a school no a chelabahani porwo class 12 o hinke aboti kheno o chelabono nogoi hamjago hone propose khlai saka haipono brego silia tangi hinkai chela a jorao smoking mane khai biri nungo aboni bagai te bakpar kahige tongo amti hinai o brai bono chajakliya haipono o chelabahani o brai no daily school thanga ke mala khangke no nasigi muniyo te nasigi no kok saithango bini o tomung no nogoi brai bobai kok sana musungya tetino chela kok sama bagai ma sau tangi hinkai bo o chela no joli jago bakpar hunai amoni olo o chela o brai no hamjago hunai samang aboti kemang 7 bar ungkha laso khe brai onek joli jagai bono bukhuk hamya bage kotugai bokhaw hapri rikha asek kotuk jamani pore phano o chela bini bwskangwo haino munei kok saithango joli phano joli aka hakai laithanga o chela aboni olokai chela class 12 pass ungai bo agurtola college o porina bagi thanga aporke brai school o dol rok waitom phano bono nukthok te sachung kahai ma tongkha tangi hinkai jepur bono school thanga ke o chelamang bono gana pai kok sapai mani aboti kahai ungjagai bo sak sachung onek hamya wansuka hinkai borok aboti kheno khoroksa bage haksal unglaikha tangi hinkai chela thanga agurtola o bari tongkha parao aboni 7 month pore chela parao phakya hinge apuro bari be haino lamao malaikha apuro bari nukha o chelano agini sai tesa change ungmani mane ke jebini kok samani jebini tomung samung aborok chelajamani nukha borok abodi kheno lama rogo malaikhanke dol kahke kok sawe haino din par thanglai haifano o chelakai bono jepuro nugo apurno bekhani kok hamjago ni sanamo chungjago tebo phano boba haino agi school o kotuk jamani bagai bekhani kok sarage tangi hinkai tabuk dol khai tomani phano hamjago ni sawida oloda kotuk jano abono kirui aboni olo boribo o school life payei college o admission ungna thangka hinkai apurwo bono a je pulene o chela onek help khaikya mane ke chobakha bahake hinkai bori pule agurtola thamani ba amsuk bini dol kare te amsuk samiya aboti hinai o chelano bono la shuriwoi admission khlai rekha college bo aboni olokai bori college la shuka la shuman pore bono khorokja chela college o propose khlai rekha hinge ajora bori bo sachung aboti hinai bo o chelani hamjak mano gosi rekha hinge ajora bini pulene o chela o kongna khanawoi onek joli jaka te onek dukho nangjaka bahake hinke bo dol rok bai ajorao dipor jorao kisa nungjaknai mane ke kisa chuak nungkha abto hima sachinai nunggai kisa ozon khlaiye bo direct o burino phone khlakya te o burino jagi school o bobai kotuk jamani bo ajora kok thaisapon saya aboni bagai bo onek joli jagma baikhe phone khlai kotukha burino nona ang amsuk hamjakmani nung anokai kotugai naslerui tomono boino hanke phatsa phaime baino hamjake bukharui tomono aboti hinai oburino onek kotukha chala hinge apurgai buri bahaino bini o kongno khanawoi bono saka nung ang bai bwskang phaimala phidi tam sanamo chung hinge chala bahaino bini kongno khanawoi saka ako sargo maladi aboti hinai sawoi buri bo gosika hinge borok sargo malai laikya aboni sargo o chalabai o buri malaikya hinge apurgai buri saka bono nung tam sanamo chung mane ke nung tabuk tamo nai aboti hinai saka hinge apurgai chala saka je bini agini chimi bukhaw chopjak tomani bo saka angnono hamjago te angnono buibe nugui maya
Abuti hinai kwbangma saka tei onek dukhu nangjaka. Tangoi hinkhe o chwlabo agi ni simi sana pono sarakya tini hinkhe kisasa nungjakni bagwi bo bahai no lachiya kwrwui no bini bwkhani kok pura khulugui saka. Hai phano kubui kok hinkhe o bwrui bahai no chwla no hamjagui thangkha. Hai phano bo bahai no sarakya tamoni hinba bwrui uansukha bwkhao bo ano agi school o poripuro se hamjago tabuklai hamjaklaiya na. Abuti hinui bo bwkhao chongui o chwla no hamjakma kokrok kunu saliya tei masa chwlabaikhe hamjago hinui gosirikha. Hinkhe a phuru a sargo malaimani o chwla kisa nungjak tei bo lachiya kwrwui bini bwkhani kok joto khulugui saka. Hinkhe a phurukhe o chwla saka nung ano hada hamjak anglai no hamjago abuti hinui saka. Tei bo bwrui no logi logi no answer sankha na ano hamjaka hinkhe tabuk no ani bwskango saikhlandi. Hai phano bwrui kunu saliya o chwla no saka nono ang nogo thangui saono. Chwng hinkhe saimano borokni hamjakma abuti kheno a jora ni simi chenglakya tei borokni hamjakmani tabuk bahai no 4 year manekhe 4 bochor kakha bwskangni 25 May manekhe o 25 tarik ni May o borokni kalbari engnai. Tei ang dol rok no sana muchungo chwng saimano je borok no bisi jolika bisi naslerka hinkhe a borok bai no ma kaijogo himani a koklai kisa kubui no wngkha. Tangoi hinkhe ang je tini khwnawui.